Sa enot na tulong aldaw, kan implementasyon kan Comelec checkpoint sa Banwanin Pulangi Albay. Maabot sa 50 motorista na natauanin citation ticket huli sa violasyon kan traffic ordinance kan Banwaan. Sigun kay Police Colonel Ruel Pedro, hepe kan Pulangi Municipal Police Station, kung ang pagbabantay sa pigpapautob na ganban durante kan election period ang pag-uulayan, mayo pasubot nin mga nadakop na nagbayular kaini kan mga nakalis na aldaw. Alagad naging dalan man ang Comelec checkpoint ang aning masitar asin madakop man ang mga nagbabaylar kan batas trapiko. Katakod kay ni hagad man kan kapulisan ang padagos na kooperasyon asin partisipasyon kan publiko sa mga programa kan gobyerno urog na sa implementasyon kan Comelec checkpoints hulita para subot ini sa seguridad kan interong komunidad. Well, implement doon sa violation ng municipal ordinance yung mga sa motorcycles, violation of motorcycles, no. Meron tayong ini-issue ng mga ticket sa kanila kasi merong ordinance yung Pulangi. So doon tayo natin ini-implement 'yon.